lapen apor deadline ki pi bangke non bangke December 31st an lo ini ke arnisi 15 August arnisi last lo non bangke a dead bang extend to den nang litum lasi prabjin pen kuri si ke mela lapen hedi nang litum kachini tum stame kachini ne tum dolang lasin labang so video nang litum share montha mane jirti jirpo lapen don rap tum antame Jadi jerpo jerpi tum non bangke parklung ahan tutun nih, kalau parklung tum netik lagi, sini tum hitu neng ya, pressure do tum si, ini kiwik tum se bolot lagi porting kai ha, aku me the mat pressure do tum hitu neng ji, lalu ya, di tum nak di jerpo jerpi tum, tuh itu mi arwet he pegat tum yang sampai haju an lo, atap tum jang sir. Adap ki maker dom kadu we nili kaching hon jerpo jerpi do an hanta la pen non ki wang tu nang ki lang dun tu apor na chipi dun an hanta nili ning aklong pen suri suri kardom pajer lo tangte nang litum ke birta koson lo misen lang kusin nili ning thelo la pen nang litum na rabotor bang koson lo ne nili tum na ke atowe bang ke arwe ke jang lo nang litum lang tame non tame cham sin san ya la hello pini nili tum na rabotor bang lo non bang ke arni so hoy Arni sohi hik arwejang tulang ason si nili tek manong lalo nili pini labang so a video ka bunai bang kela hello nang litum hanang pachini gang tung bang kela hello nang litum oreng abar sai ke claim ninghang ma mati nang litum oreng abar sai han nang litum exam ki togunji han nang litum do ma do pulote nang litum isi akinang sot ke ning do nang litum dong si employment exchange re-register kuri lang pulonte nang litum kuri sirakak si kimelo January pen api non ke claim tum an bangke bonai nang nilo sitame January pen aprang 2013 tha na ko ane ke hala tum bangke claim nang po non 2024 January pen api ke claim tum bangke kuri nang nilo lalo nang litum dong si re-register kuri lang pulonte kuri sirakak ro renew ku bang takli re-register ku lasi nang litum dong si kuri theke lapen chine lang pulote nilila bangso video long description long aling pipon po nang litum koson si ke apply nang ma koson si ke claim nang ma nili laso a description long aling pidat po nang litum lang pon tame atima nili aprang video ka bunai ta dolo la employment registration employment exchange ka kuri aputhak nili video ka bunai dolo la si la bangso a video long description long nang litum lang tame nili aling pipon dat po jong si nang litum apply theke lang pulonte nang litum mobile pen tak aling ke dami claim meji sitami mobile pen bangkiun RAM athima documents hai hita nang litum MB hai hita ka pakom nang do pik la pen a step do pik nang litum hedi minimize la pusung pi ama sinang litum laptop desktop pen nang litum claim la pen nang litum dong si thek thei plon te nang litum computer dokan long dam pen hala tum han paklem ignon la pen apor deadline ki pi bangke non bangke December 31st an lo ini ke arnisi 15 August arnisi last lo nona bang kia adet bang extend to den nang litum lasi prabjin pen kuri si ke mela athema laso non nang litum long aban employment exchange anun bor ke none prang ban ke use no da ka theklo mate along tin aboreng awar sai long nang litum jog no dakta theklo lasi nang litum akimi re-register kuri tuai thangoi renewal ko bang takali lasinili nang litum han na kan na pachini lasi labang so a video kadu kabe hanta nang litum share pon tha thema ka chini ne tum do piglang likar bi tum ke ka chini ne ame ke prang pre atum do piglang arni si 15 arni last lo lapen munita tum penang an ame ke prang dolo 14 13 arni lom ke last lo pen munitum penang an chi hung lo ilitum karbi tum mane register kuri hadi lapen jong si nang litum labangso employment exchange jong si kuri redet pulote nang litum non Assam Direct
recruitment along sitame exam tokdon long le data theklo lapen hedi nang litum kachini tum sitame kachini ne tum do lang la sin la bangso video nang litum share montha mane jirti jirpo lapen don rap tum antame komane exam mate goreng website ke tokdon dia tum tado tahai mane la si la bangso employment exchange song si kurire re-register kurire plonte la bangso exam ke tokdon ke first date pusitame chok date mate nili la bangso video ka banai ke nili karbiang long arat ke doan phansi nili ka banai kilo tapi nang litum la bangso video ke kador kar nai lo berarti kadu ke hendak kesini lo